Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, koi hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se jouh en nyei hnoi. Ziouv Yesu se dorh benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc nzuih nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daaih liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Jouh en nyei hnoi, ih hnoi jouh en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yie nyei jouh en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zuqc yangh meih nyei jouh en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Jouh en nyei hnoi, ih hnoi Ziouv, Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yie nyei jouh en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic bieqc mengh Ziouv nyei en-zingh, Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Jouh en nyei hnoi, ih hnoi jouh en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Yesu doz benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu ninh ganh siev maengc weic mbuo, maaih maaih haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnangv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov gunv jienv yie nyei maengc, ziouc longc yie maaih lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh, weic zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv, cing-nzengc nyei Ziouv daaih weic zuiz-mienh, weic ninh nyei ziangh duqv zuiz nzaaux nzengc. Ziouv Yesu, meih zoux I^maa^nu^en. Ziouv Yesu, meih se Tin-Hungh singx dorn. Ziouv Yesu, yie ginv zipv meih zoux Ziouv, yie mbuox meih, yie fu-sux meih. Yesu siev ninh maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh hnamv ninh cingx siev ganh nyei maengc. Sienx kaux Yesu, zipv ninh zoux Ziouv, ziouc maaih zuqc mietc mv baac duqv ziangh. Duqv liuz maengc weic Ziouv Yesu. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv maaih zaaix meih nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv se benx mbuo horngh peix fuqv nyei hnamv. Ziouv hnamv yie mbuo, siev maengc weic yie mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex paaiv Ziouv Singx Dorn daaih zuqc zuiz-mienh, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex nyei en zingh za'gengh tov haiz mbuo yietc liuz naaiv haih win ninh laengz zingh. Kungx zuiz gorngv laengz zingh za'gengh maaih dauh. Ziouv Yesu, yie gengh zipv meih daaih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yaac bun meih goux yie nyei ziangh maengc. Yie nyei maengc gengh maaih jiex nyei orn mouc caux baengh orn, yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic lungh ndiev nyei zuiz-mienh, cingx paaiv Yesu meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih njoux. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc ziouc maiv zuqc mietc, mv baac ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh yiem buangh yie nyei hnyouv yaac goux yie, beu jienv yie, maiv dungx bun yie haih mingh leih go Ziouv, bun yie haih mingh nitv fatv Ziouv Yesu. Zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc. Ziouv Tin-Hungh, meih gengh hnyouv ndaauv bun taux zuiz-mienh, Yesu. Yesu biux mengh mingh, yie lamh liemh mingh liuz yie siang, Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv yie nyei hnyouv. Ziouv Yesu, yie zipv meih daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie mbuox meih dorh yaac bun meih goux yie nyei maengc. Yie fungx yie nyei maengc, yie nyei hnamv caux yie nyei jaax bun Tin-Hungh dorh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Weic yie hnamv dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih hnoi haih juangc jienv yiem naaiv longc nzung, longc yie mbuo qiex, longc yie mbuo zoux yietc zungv daaih jangx taux Ziouv nyei en, zunh taux Ziouv nyei en, zunh taux Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv njoux yie mbuo nyei maengc, longc meih nyei nziaamv weic fiqv yie mbuo nyei zuiz. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv weic Ziouv nyei en, yie mbuo haih yiem naaiv haih juangc jienv fu-sux Ziouv, ceng Ziouv nyei mbuox. Tov Ziouv mbenc yie mbuo nyei hnyouv daaih, maaih qiex, maaih qaqv, zoux nyei yietc zungv haih weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo za'gengh jangx taux Ziouv nyei en hnangv yiem yie mbuo maengc. Ziouv goux jienv yie mbuo hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo yiem naaiv haih juangc jienv fu-sux Ziouv. Ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu dongh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv guangc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maiv nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv ziouc sienx mingh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu dongh benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Zoux ziangx duqv njoux nyei gong orqc. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc. Ih hnoi yie hoc dauh mbuo mienh nyei waac gorngv zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Mbuo hnangv nor zoux ziangx duqv njoux nyei gong orqc. Mbuo duqv njoux nyei mienh hnangv nor zoux ziangx duqv njoux nyei gong orqc. Yie doqc Ging-Sou, mbuo maaih Ging-Sou nor koi daaih mbuo juangc jienv orqc, mangc jienv Ging-Sou liuz, dangh mbuo mangc muonc Ging-Sou orqc. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc, Baulo ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, Weic naaiv hnangv zinh ndaangc yie caux meih mbuo yiem, meih mbuo zanc-zanc muangx yie nyei waac. Ih zanc yie maiv caux meih mbuo yiem aqv, mv baac meih mbuo gauh oix zuqc muangx longx. Oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic haih ei ninh longx nyei za'eix zoux. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tin-Hungh hnangv nor zanc-zanc zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih ei jienv ninh za'eix zoux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Se gorngv Ziouv nyei waac mengh nyei, Zaangc Diex, yie mbuo zuqc ei jienv zoux. Se gorngv meih waac donv yie mbuo, Zaangc Diex, yie mbuo gengh zuqc muangx meih waac. Se gorngv meih waac kuinx yie mbuo, Zaangc Diex, njaaux taux yie mbuo, ken yie mbuo, Zaangc Diex, yie mbuo gengh zuqc gan jienv mingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, oix zuqc haaix nor zoux, weic zuqc Ziouv nyei waac Ging-Sou mengh nyei. Ziouv oix yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei eix. Ziouv nyei eix biux mengh yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Sienx Ziouv nyei mienh sienx Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex. Maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo hnyouv weic haaix nyungc fai maaih ziex nyungc mv kungx fai, Zaangc Diex, mv gunv hnangv nor maaih sin zaangc nyei baengc kuonx zuqc ninh mbuo, maaih hnyouv nyei baengc fai maaih lingh wuonh nyei baengc, Zaangc Diex, mouz laanh maaih deix maaih camv fai maaih zoqc maaih nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih tutv njiec nyungc-nyungc dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, bun ninh mbuo haih nzieqc nzingx nyei, koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih muangx Ziouv nyei waac, dongh Ziouv nyei waac gorngv taux, tong taux nyei nzuih, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac bieqc taux ninh mbuo normh liuz, bun Singx Lingh haih dorh ninh mbuo haiz nyei bieqc taux ninh mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo hnamv nyei dorngx, ndo jiex nyei m'nqorngv-famv nyei dorngx, bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo hnamv taux gorngv yie mbuo lorz qangx mbuox mienh taux kuv fienx, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv cuotv mingh mbuox mienh taux kuv fienx, Zaangc Diex. Tov Ziouv ganh ken ninh mbuo nzuonx daaih muangx kuv fienx, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, Zaangc Diex, mv daan gorngv bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc, mv baac zoux daaih puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Baulo ninh fiev fienx bun Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh oc. Mv zeiz fienx naaiv lengc jeiv bun taux sienx Yesu nyei mienh. Lengc jeiv bun taux sienx Yesu nyei mienh oc. Mv norm zingh nyei mienh naaic, ninh yiem Maa^si^ndo^nie Saengv hnangv jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux nor. Mv buonv sou camv nyei njaaux taux sienx Yesu mienh hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zoux. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux, puix sienx Yesu nyei mienh, puix Ging-Sou nyei mienh, puix dongh sienx Ging-Sou daaih Yesu. Baulo mbuox ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo duqv caux Fi^lipv^poi mienh yiem lauh nyei, mv norm ziangh hoc naaiv, Baulo duqv caux ninh mbuo, mbuo jangx duqv jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux oc, ninh mbuo mingh taux norm laangz zunh kuv fienx oc, maaih mienh camv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo jorm hnyouv sienx Tin-Hungh nyei. Mv baac Baulo ih zanc mv duqv caux ninh mbuo yiem mi'aqv. Baulo yiem jienv caux ninh mbuo yiem ziangh hoc naaic, ninh mbuo muangx haic kuv fienx. Mv baac mv norm ziangh hoc ninh mbuo mv duqv caux Baulo, Baulo mv duqv caux ninh mbuo yiem aqv. Baulo gorngv mbuo gauh oix zuqc muangx kuv fienx weic zuqc haaix nyungc oc? Weic kuv fienx Baulo zueiz jienv wuov loh ih zanc. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, mv norm hoc yie mv duqv caux mbuo yiem, mbuo gauh fatv oix zuqc muangx. Maaih camv nyei oc, maaih mienh dorh jienv ninh mbuo nor ninh mbuo muangx nyei. Maaih mienh mv camv nor mv dorh ninh mbuo ninh mv muangx. M'daaih hnangv mbuo baamh mienh nyei, baamh mienh aah, maaih mienh mangc jienv mbuo nor, deix baav mbuo gauh muangx deix. Maaih mienh mv mangc mbuo fai leih go deix mbuo nor, mbuo gauh mv muangx oc. Mv baac Baulo gorngv mv zeiz hnangv nor, mbuo zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Ninh hnangv nor mbuox ninh mbuo oc. Sienx Yesu mienh hnangv haaix nor zoux ziangx duqv njoux nyei gong? Mbuo naaic gaax joux waac nor, mbuo hnangv haaix nor haih zoux ziangx duqv njoux nyei gong? Mbuo hiuv duqv Baulo gorngv oc, mengh nyei yiem E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Yesu zoux ziangx nyei gong. Mv zeiz oc, mv zeiz weic mbuo ganh bietv duqv, mbuo zornc duqv, zic duqv. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo mv haih duqv njoux oc. Mv duqv njoux nyei mienh naaic ninh mbuo mv haih zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Wuov nyungc naaic duqv njoux nyei gong naaic se haaix nyungc? Hnangv haaix nor haih zoux duqv ziangx duqv njoux nyei gong? Fi^lipv^poi Zingh oc, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei mienh benx mbiuv oc. Baulo gorngv, mbuo yie mingh taux mbuo laangz, mbuo muangx Ziouv nyei waac benx mbiuv. Zinh ndaangc mbuo muangx nyei, ih zanc mbuo gauh muangx, gauh muangx naaic, muangx Ziouv nyei waac naaic benx mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaic yietc nyungc mbiuv naaic hnangv nor nyei. Ih zanc naaiv Baulo yiem jienv loh, ninh oix wuov deix gauh fatv muangx Tin-Hungh nyei waac weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh deix aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh deix aqv. Mv daan gorngv maaih ziex nyungc nyei jauv dauh, Ging-Sou ninh gorngv maaih njaaux jaav leiz nyei mienh, maaih mienv daaih ging-borqc, maaih mienh yiem wuov laangz daaih ging-borqc, maaih njaaux jaav leiz mienh daaih ninh mbuo laangz ging-borqc. Mbuo jangx duqv oc, mv norm jiu-baang yiem Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang naaic hnangv nor jiez gorn oc. Baulo mbuo mingh taux norm laangz yiem wuov koiv-hlen, maaih dauh sieqv dorn oc, maaih sieqv dorn camv yiem wuov daux gaux. Ninh mbuox deix sieqv dorn taux kuv fienx, deix sieqv dorn sienx Yesu daaih heuc ninh mingh ninh biauv. Ninh mbuo mingh ninh mbuo biauv liuz ninh mbuo juangc jienv oc, juangc jienv buoqc zaangc. Liuz ninh mbuo mingh taux zaangc Tin-Hungh dorngx oc, mienv oc, maaih dauh sieqv dorn maaih mienv nyei oc. Dauh sieqv dorn gorngv, Naaiv Tin-Hungh nyei bou, naaiv Tin-Hungh bou oc. Liuz Baulo zunc dauh mienv cuotv mingh, liuz dauh sieqv dorn mv haih mangc maengc aqv. Liuz ninh mbuo ba'ziouv ndortv nyaanh oc, mv duqv nyaanh aqv. Liuz zorqv ninh mbuo wuonx jienv loh, zorqv ninh mbuo wuonx jienv loh, Tin-Hungh oc bungx ninh mbuo nqoi daaih. Bungx ninh mbuo nqoi daaih, bun ninh mbuo cuotv daaih liuz hnangv nor, goux loh nyei jien yaac sienx Ziouv. Yiem wuov laangz oc, ninh mbuo zoux hlo nyei mienh gamh nziex nzengc weic zuqc ninh mbuo mborqv dorngc Lomaa saengv nyei baeqc fingx mienh. Oc, yiem naaic daaih jiez gorn jiu-baang hiaangx nyei, jiu-baang mbuonv nyei, mv norm jiu-baang nor, ninh mbuo mingh taux ndaauv baac Fi^lipv^poi jiu-baang naaic maaih hnyouv cau fiem taux Baulo mbuo, fungx zinh nyaanh mingh tengx jienv ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong naaic hnangv nor oc. Mv baac ih zanc oc, Baulo wuonx jienv loh, maaih mienh njaaux jaav leiz mienh bieqc taux jiu-baang daaih. Yiem Fi^lipv^poi Sou Baulo gorngv mengh nyei, Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 15 yiemc gorngv, Za'gengh maaih deix zunh Giduc nyei doz, laaix ninh mbuo mueic jieqv oix nzaeng jaax, mv baac maaih deix longc hnyouv zunh. Ninh gorngv yiem mbuo laangz ih zanc maaih mienh zunh jaav leiz mienh. Maaih mienh zunh zien nyei, mv baac maaih deix zunh zien nyei, mv baac maaih mienh zunh jaav nyei, ninh yaac donv taux deix mienh. Baulo mbuox Fi^lipv^poi saengv Yesu mienh gorngv, Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv wuov deix juv, dongh zoux orqv wuov deix mienh, ninh mbuo kungx gaatv waaic sin hnangv. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 2 yiemc. Yietc zungv yiem Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv maaih zunh jaav leiz mienh, maaih deix naaic ninh gorngv funx benx juv oc. Maaih mienh gorngv dauh mienh zoux juv nor mun houx. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor maaih ziex nyungc zuiz mbuo zoux daaih naaic, juv zungv zoux, mv baac mbuo baamh mienh zoux. Naaic eix leiz fangx naaic hnangv nor, mbuo mangc taux ninh gorngv juv naaic hnangv nor, mbuo buatc taux m'deix naaic zoux daaih zungv gauh ginx biv deix juv zoux nyei. Maaih ziex nyungc juv corc mv zoux deix. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 2 yiemc. Weic zuqc hnangv nor, weic mv deix maaih jaav nyei jauv bieqc jiu-baang, weic maaih sienx Yesu nyei mienh hnyouv namx tuix bouc, weic maaih sienx Yesu nyei mienh bun baamh gen nyei jauv daaih baeng zuqc ninh mbuo, weic ninh mbuo jiez gorn mbiex, ninh mbuo jiez gorn mau, ninh mbuo jiez gorn sienx cou, ninh mbuo jiez gorn sienx zorpc, ninh mbuo jiez gorn mingh leih go Ziouv oc. Baulo mbuox ninh mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv gan longx Tin-Hungh, zoux ziangx ninh mbuo duqv njoux nyei gong. Zoux ziangx ninh mbuo duqv njoux nyei gong oc. Maiv daan Fi^lipv^poi Zingh sienx Yesu nyei mienh hnangv naaiv oc, jaax-jaax doic-doic ih zanc mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei fingx sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Weic Baulo ninh yiem Fi^lipv^poi Zingh liuz, ninh mbuo bungx lorz, ninh mbuo bungx piatv. Baulo heuc ninh mbuo oc, ziangh puix sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo duqv njoux weic sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic oix zuqc ziangh hnangv ninh mbuo duqv sienx nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, zoux ziangx duqv njoux nyei gong naaic, mbuo sienx Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Janx nyei waac gorngv mbuo ziangh naaic doix-diuc oc, mbuo zoux nyei sic mbuo ziangh nyei maengc doix-diuc dongh mbuo sienx nyei Ging-Sou, doix-diuc dongh mbuo sienx nyei Yesu. Zoux ziangx duqv njoux nyei gong fai ziangh doix dongh ninh mbuo sienx nyei naaic hnangv nor nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc ziangh doix mbuo sienx Yesu nyei mienh zuov taux mbuo nzuonx seix mingh. Naaic hnangv nor nyei, heuc ninh mbuo mv dungx mbiex, mv dungx hnyouv ngaengc, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en, ninh nyei njoux en oc. Oix zuqc gamh nziex, zuqc taaih Tin-Hungh weic zuqc hnyouv oc, maiv zeiz gamh nziex maiv doic. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh mv zeiz gorngv mbuo maiv doic nyei gamh nziex oc. Mbuo gamh nziex naaiv, mbuo gamh nziex zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex, mbuo mv taaih Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex mbuo piatv oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Naaiv Cong-Mengh Sou gamh nziex naaic benx dongh cong-mengh nyei gorn. Gamh nziex naaiv benx taaih nyei gorn oc, bun mbuo mangc taux. Sortv mbuo gamh nziex Tin-Hungh naaic, mv gunv gorngv maiv haaix dauh mienh buatc mbuo mv baac oc, mbuo zoux nyei naaic mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien dongh mv nyungc gamh nziex oc, weic zuqc mbuo taaih Tin-Hungh gamh nziex. Baulo mbuox Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh oc, zoux ziangx ninh mbuo zoux duqv njoux nyei gong. Hnangv Bide gorngv nor, Bide ninh gorngv mbuox naaiv deix mienh oc, hnangv nor zoux. Bide gorngv mbuox sienx Yesu mienh, ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv zoux, meih mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv. 2 Bide Sou 1 zaang 10 yiemc, Bide gorngv mbuox sienx Yesu mienh, ninh gorngv, m'daaih hnangv Baulo mbuox Fi^lipv^poi Zingh nor, oix zuqc zoux ziangx mbuo duqv njoux nyei gong. Bide gorngv, Zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Ninh gorngv nyei eix leiz yietc zungv nzutv zunv gorngv naaic, mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc zoux sic hnangv mbuo sienx Yesu mienh. Yesu mienh hnangv nor zoux sic oc, ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo zuqc ziangh oix zuqc zoux ei Ging-Sou nyei waac. Naaiv hnangv Baulo gorngv jienv mengh oc, sienx Yesu mienh duqv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo yietc hnoi yietc hnoi gauh zuangv Yesu camv faaux. Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc ninh gorngv, mbuo naaic yietc hnoi zuqc zuangv Yesu Giduc camv faaux, camv faaux jienv mingh. Mbuo zuqc zoux horpc camv jienv mingh, zoux horpc camv jienv mingh, zoux zuiz zoqc jienv mingh, zoux zuiz zoqc jienv mingh. Zuov taux mbuo daic mingh, nzuonx seix mingh orqc, mbuo mv haih dingh orqc, weic zuqc mbuo maaih zuiz juoqc setv. Mv baac mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc, zuqc zoux horpc nyei jauv camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv orqc, zoux ziangx duqv njoux nyei gong nyei eix leiz naaic haaix nyungc hnangv nor naaic? Da'yietv nyungc mbuo mangc taux zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Zoux ziangx duqv njoux nyei gong naaic mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei gong bun mbuo duqv njoux. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mv maaih yietc nyungc gong dongh mbuo zoux nyei bun mbuo haih duqv njoux. Mv zeiz zoux gong bun cing mbuo duqv njoux. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc orqc bun mbuo haih duqv njoux. Mbuo zuqc sienx Yesu, zoux ziangx nyei gong, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu. Yesu daic mingh, ninh nangh daaih. Da'faam hnoi ninh nangh daaih, naaiv benx kuv fienx orqc. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc 9 ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Mbuo sienx kaux ninh se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic. Weic naaiv, meih maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Meih maiv gorngv meih longx haic, meih zoux duqv longx haic, meih ziouc duqv njoux. Meih duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en bun meih, meih mv zic duqv nyei en. Meih zic duqv ndortv deic nyuoqc, mv baac Tin-Hungh nyei en bun taux meih, liuz meih sienx kaux ninh, bun meih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Baulo mbuox sienx Yesu nyei mienh yiem Fi^lipv^poi Saengv orqc, zoux ziangx duqv njoux nyei gong, bun cing gorngv duqv njoux se kungx Ziouv Yesu ganh zoux nyei gong. Mbuo zoux ziangx orqc, mbuo ziangh fai mbuo zoux naaic, duqv zoux ziangx nyei gong naaic, Yesu zoux ziangx gong yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Mbuo ziangh naaic, biux dauh biux mengh gorngv mbuo duqv njoux nyei mienh. Naaiv zoux ziangx nyei gong naaic hnangv nor orqc. Se gorngv meih mv ziangh bun cing gorngv meih duqv njoux nyei mienh orqc, naaic meih mv zoux ziangx meih nyei gong. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mv zeiz gorngv meih gorngv deix waac, naaiv mbuo zuqc muangx longx deix orqc. Mv zeiz maaih dauh mienh zinh ndaangc dorh meih gorngv liuz mv deix waac. Mv zeiz zinh ndaangc maaih dauh mienh buov liuz tengx meih buov liuz ga'naaiv, buov liuz mienv fai orqc. Mv baac zien sienx Yesu mienh naaic, sorng mbuo zaah Ging-Sou naaic, yiem Gong-Zoh sou naaic mbuo buatc duqv cing gorngv mouz laanh sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo mv maaih qangx gorngv deix waac, ninh mbuo mv duqv gorngv yietc deix waac. Yie gorngv ziex nzunc nyei yiem mbuo naaiv orqc, yiem ndiangx-dorn wuov, yiem ndiangx wuov dauh mienh ninh mv maaih qangx gorngv yie zuqc nyiemc zuiz gorngv deix waac, nyiemc zuiz mv maaih qangx. Yesu gorngv njoux en daaih taux meih biauv, yie mingh hitv meih biauv. Yesu mingh ninh gan jienv mingh, sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Yiem siou-nzou nyei mienh naaic mv maaih qangx gorngv nyiemc zuiz nyei waac. Yesu gorngv daaih gan yie maah! Ninh guangc jienv ninh nyaanh yiem wuov dieh, jiez sin daaih gan jienv yie, ninh Yesu mingh aqv. Yiem wuov orqc, ninh mbuo zoux mungz orqc, zoux mbiauz nyei mungz nyei mienh, Yesu gorngv daaih gan yie maah! Ninh mbuo i muoz guangc jienv ninh mbuo mungz orqc, guangc jienv yietc zungc gan jienv Yesu mingh aqv. Goiv yienc nyei maengc aqv. Mouz laanh mienh orqc, mbuo buatc taux mv gunv zinh ndaangc haaix nyungc maengc baac, mbuo haaix nor ziangh baac, Yesu gorngv orqc, mienh gorngv nqemh meih, Yesu mingh caux mv deix mienh nyanc hnaangx orqc. Yesu gorngv mv zeiz mienh longx mienh qiemx zuqc ndie-sai, butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai, lingh wuonh nyei baengc qiemx zuqc ndie-sai. Mv baac lingh wuonh butv baengc naaic, ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh orqc, ninh mbuo mv maaih qangx gorngv taux mv deix waac hnangv ih zanc mbuo nzamc taux mv deix waac. Mv baac ninh mbuo sienx haaix zanc ninh mbuo sienx, ninh mbuo maengc goiv yienc nzengc. Mbuo buatc taux cing nyei naaic hnangv nor yaac goiv yienc nyei maengc naaic benx mbiuv orqc. Weic naaiv zoux ziangx duqv njoux nyei gong naaic maaih eix leiz gorngv, se gorngv Yesu njoux meih nyei mienh, sortv meih duqv njoux nyei mienh, dongh Yesu njoux mienh, meih ziangh meih nyei maengc naaic oix zuqc bun cing gorngv meih duqv njoux nyei mienh. Naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo zoux duqv njoux nyei gong orqc, oix zuqc zoux jienv mingh taux mbuo daic cingx ziangx. Maaih eix leiz gorngv, o, hnangv nor nor, mbuo hnangv nor haih ziangh puix sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hnangv nor zoux ei jienv Tin-Hungh, zuov taux mbuo daic daaih ziangx orqc. Mbuo gauh muangx jienv jiex Ziouv nyei waac naaic, mbuo buatc yiem mbuo maengc naaic, Baulo ninh gorngv, zinh ndaangc yie caux mbuo yiem mbuo muangx nyei, ih zanc yie mv caux mbuo yiem, gauh oix zuqc muangx longx. Zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, mbuo muangx Tin-Hungh waac. Sorng mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh deix orqc, mbuo gauh fatv oix zuqc muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac camv jienv mingh. Hnangv Baulo mbuox Fi^lipv^poi Zingh, gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zoux duqv mi'aqv. Naaiv mbuo buatc Baulo ninh ganh gorngv mbuox Fi^lipv^poi Zingh orqc, ninh gorngv, yie mbuox mbuo zoux, mv baac mv zeiz gorngv yie zoux ziangx mi'aqv, mv zeiz gorngv yie zoux duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv nyei zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 12 yiemc mingh taux 14 yiemc. Baulo ninh gorngv orqc, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor zoux ziangx Tin-Hungh, hnangv haaix nor zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Ninh gorngv, ninh mv zeiz gorngv ninh zoux ziangx mi'aqv, zuov taux ninh daic ninh mv ziangx orqc. Mbuo zoux nyei gong naaic mv daic mbuo mv ziangx. Mv baac dongh ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, nduqc nyungc ninh zoux naaic, jiex daaih nyei sic ninh la'kuqv nzengc. Ninh mv hnamv taux ninh mv bun jiex daaih nyei sic daaih baeng zuqc ninh nyei. Mbuo jangx duqv jiex daaih nyei sic haaix nyungc orqc? Jiex daaih sic naaic yietc dauh maaih mienh orqc, ninh mv hiuv duqv sienx taux Tin-Hungh, zien Tin-Hungh nyei jauv naaic haaix nyungc eix leiz, ninh sienx ei loz-ngaengc waac. Ninh lorz sou daaih mingh hoic dongh sienx Yesu wuov guanh mienh. Orqc, mbuo buatc taux Zuov taux ninh buangh Yesu, ninh sienx Yesu daaih oc, ninh naaic gaax Yesu, Ziouv, meih oix yie haaix nyungc zoux haaix nyungc? Yesu paaiv ninh zoux nyei gong oc, ninh gorngv jiex daaih naaic mbuo hnamv daaih oc, 3 hnyangx naaic ninh ganh mingh deic-bung-huaang hoqc. 10 hnyangx jiex mingh oc, mienh mv muangx ninh zunh nyei jauv weic zuqc zinh ndaangc meih lorz qangx wuonx yie mbuo, ih zanc meih daaih zunh mbuox yie mbuo naaic, yie mbuo maaih deix mv muangx oc. Maaih mienh camv nyei yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo bun jiex daaih nyei sic ndoh jienv ninh mbuo, jiex daaih sic baeng jienv ninh mbuo. Ninh gorngv yietc nyungc ninh zoux naaic, ninh la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic. Ninh mv zeiz gorngv ninh mv jangx taux ninh zoux nyei dorngc nyei jauv, mv zeiz lorqc. Ninh mv bun ninh zoux dorngc nyei jauv ndoh jienv ninh, mv bun ninh zoux dorngc nyei jauv, zoux dorngc nyei zuiz baeng zuqc ninh njiec, bun ninh mv zoux. Yie gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv mbuo zoux nyei zuiz nyei, mv baac ninh hnamv mbuo weic zuqc ninh zieqv, ninh hnamv mbuo weic zuqc ninh siev ninh maengc weic mbuo. Mienv naaic oc, ninh hiuv duqv mbuo mv baac ninh kungx hnamv taux, jangx taux mbuo zoux nyei zuiz, bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo zoux naaiv ni, mbuo zoux wuov ni, mbuo zoux naaiv ni, meih mv ziqc zinh lorqc, meih zoux naaiv zoux naaiv oc. Mienv nyei gong naaic ninh hnangv nor zoux. Tin-Hungh gong naaic ninh hiuv duqv meih zoux nyei zuiz nyei, mv baac ninh nzaaux nzengc meih nyei zuiz, fioux meih benx cing-nzengc daaih, mv oix meih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, naaiv gengh ganh nyungc nyei. Ninh gorngv ninh mangc dingc jiex daaih nyei sic ninh la'kuqv nzengc, longc qaqv ninh hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux duqv zorqv zingh nyeic nyei dorngx, dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc mingh yiem gu'nguaaic nyei zingh nyeic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih camv nyei oc, mbuo mv mangc dingc, mv hungx dingc oc, mbuo bun ziex nyungc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx mingh zaaix fai mingh mbiaauc, mv dungx mbuo tiux nyei mienh oc, saaix tiux nyei mienh mv dungx bun ga'naaiv baeng zuqc mbuo. Mbuo maaih camv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo bun baamh gen nyei ga'naaiv baeng zuqc mbuo camv gormx mv fungc aqv. Nyei muoc mbuo ninh nzuonx Meiv Guoqv deic-bung daaih oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mingh huox, ninh mbuo gengh buatc mbuoqc horngh gorx. Ninh mbuo nzuonx maengx naaic, ninh mbuo mv dorh nyungc nzuonx oc, bun nzengc wuov Janx nyei mingh. Nzuonx daaih dorh jienv ninh mbuo faang nzuonx daaih nyungc mv maaih. Liuz nzuonx daaih ninh gorngv ninh dorn zuqv zuqv duqv nyiemc hoz nyiemc lui 3 hnoi aqv, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Maaih deix kuh jatv, maaih deix korv-lienh nyei, gorngv taux naaic hnangv nor. Mv baac ninh gorngv buatc Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo buatc maaih ziex nyungc baeng mbuo. Baeng mbuo daaih bun mbuo mv gengh gorngv hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, weic zuqc mbuo maaih baamh gen ga'naaiv baeng mbuo. Mbuo mangc oc, mbuo mingh poux mbuo buatc oc, mienh daaih taux Yesu doz benx baamh mienh nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo mv hnamv taux Yesu doz benx baamh mienh coc, ninh mbuo hnamv taux maaiz zingh nyeic bun doic, ninh mbuo mingh poux fongv jienv ga'naaiv buangv nzengc mbuo longh cuotv. Ninh mbuo mv hnamv taux zien eix leiz. Mbuo mangc taux oc, oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic oix zuqc gamh nziex, maiv zoux dorngc cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Sorng mbuo zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, mbuo gamh nziex gauh zienh oc. Ih zanc mbuo sienx cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mouz laanh mienh yiem naaiv Ging-Sou nyei mienh naaic, ninh mbuo buangh Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo mbaapv njiec ndau fai ninh mbuo gueic njiec ndau hnangv ninh mbuo daic mi'aqv nor, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex gauh Tin-Hungh. Mv baac nyungc gamh nziex naaiv mv zeiz gorngv maiv doic oc, gamh nziex taaih Tin-Hungh. Mbuo mangc I^saa^yaa Sou, yiem I^saa^yaa Sou mbuo buatc aqv. Mbuo mangc Yo^han Sou yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc aqv oc. Mouz laanh mienh buangh Tin-Hungh ninh mbuo mbaapv njiec ndau hnangv daic mi'aqv nor, weic zuqc haaix nyungc oc? Sin zinx jienv mv daan oc, ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo se mau haic mienh, zieqv duqv ninh mbuo se zoux zuiz-mienh, zieqv duqv gorngv ninh mbuo zuqc bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong. Hnangv Singx Nzung Sou oc, 2 zaang 11 yiemc zunv gorngv, ninh gorngv, oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux Ziouv, oix zuqc za'gengh taaih ninh. Gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gengh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zoux ziangx duqv njoux nyei gong weic mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv naaic hnangv nor, Yesu njoux mbuo, ninh zoux gong oc, ninh daic yiem zaangc jaax ziangx mi'aqv. Yesu gorngv ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih zoux ziangx dongh duqv njoux nyei gong nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh ziangh, ei jienv Tin-Hungh zoux zuov taux mbuo nzuonx seix. Dongh mbuo sienx Yesu Giduc doz benx baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih oc, mbuo duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo aengx oc, mbuo mv daan gorngv mbuo sienx ninh oc, mbuo duqv ninh guangc mbuo zuiz hnangv, mbuo duqv ninh nzaaux nzengc, fioux nzengc mbuo benx cing-nzengc mienh daaih. Yiem naaic mingh wuov douc mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh haih mbaangc mbuo zuiz-mienh naaic, weic zuqc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc mbuo zipv daaih. Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor, Yesu bun ninh nyei cing-nzengc nyei maengc weic naaic mbuo mienh nyei waac gorngv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc liuz, Zaangc Diex mangc mbuo, buatc ninh nyei Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc, Yesu nyei cing-nzengc maengc yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo sienx Yesu Giduc nyei ziangh hoc naaic hnangv nor zoux oc. Singx Lingh hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mienh, mbuo corc zoux gong oc, yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh bun Singx Lingh oc, Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong jiez gorn yiem mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei maengc, zoux gong yiem mbuo nyei maengc, zuov taux mbuo nzuonx seix. Mbuo buatc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv sienx liuz Tin-Hungh ziangx mi'aqv loh. Sienx liuz Tin-Hungh jiez gorn benx sai-gorx nyei mienh oc. Hnangv nor mbuo naaic gaax, zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc zoux ziangx, zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Zoux haaix nyungc yie zuqc zoux ziangx duqv njoux nyei gong? Zoux duqv njoux nyei gong naaic maaih haaix nyungc eix leiz mbuo hiuv mi'aqv. Hnangv nor nor, zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux ziangx duqv njoux nyei gong? Ging-Sou mengh nyei mbuox mbuo oc, duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. Baulo ganh gorngv jienv mengh nyei, yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv njoux nyei gong naaic mv zeiz mbuo zoux nyei gong, mv baac mbuo oix zuqc zoux daaih duqv njoux ziangx nyei gong oc yiem mbuo nyei maengc. Meih mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc mbuo sienx kaux ninh, se mv zeiz weic ganh zoux nyei, Tin-Hungh ceix nyei zingh nyeic. Hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc zoux ziangx duqv njoux nyei gong? Weic haaix nyungc mbuo zoux ziangx duqv njoux nyei gong oc? Mbuo zoux nyei buonc se bun cing mbuo za'gengh benx duqv njoux nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh njoux meih mi'aqv. Meih sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh njoux meih mi'aqv. Meih zoux ziangx duqv njoux nyei gong naaic, meih zoux nyei sic bun cing gorngv meih gengh duqv njoux nyei mienh. Weic zuqc ga'nyiec nyei mienh naaic oc, ninh mbuo mangc mv buatc meih hnyouv, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mv baac meih ziangh meih zoux nyei maengc naaic, bun domh mienh, ga'nyiec mienh, mv hiuv duqv mienh buatc gorngv, o, duqv njoux nyei mienh naaic se hnangv naaic. Duqv njoux nyei mienh naaic se hnangv naaic oc. Naaic ninh mbuo hnangv nor, zoux ziangx duqv njoux nyei gong naaic hnangv nor. Se gorngv mv duqv njoux nyei mienh oc, mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, mangc mv hiuv duqv gorngv duqv njoux nyei mienh hnangv naaic. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo duqv njoux nyei mienh nyei fai. Naaiv gengh jienv nyei oc, mv zeiz bun mbuo cai taux mbuo njoux en, mv baac se gorngv mbuo gengh duqv njoux, Tin-Hungh njoux mbuo nyei mienh naaic, mbuo maengc ganh ganh nyungc nyei. Weic naaiv oc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo buatc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei gong oc, mbuo ziangh nyei maengc, bun cing gorngv mbuo gengh duqv njoux fai mv duqv njoux. Mbuo ziangh nyei maengc aac benx mbiuv, mv zeiz gorngv mbuo gorngv deix waac benx mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu. Naaiv jienv nyei oc. Ging-Sou naaiv gorngv, Yesu gorngv, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie cuotv liuz Zaangc Diex. Dongh paaiv yie daaih wuov dauh yuoqc ninh daaih. Haaix dauh daaih lorz yie, taux nqa'haav laai wuov hnoi yie ziouc bun ninh nangh daaih. Yo^han Sou 6 zaang 44 yiemc. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz gorngv yie mingh sienx Yesu oc. Maaih deix mbuo mienh gorngv, yie daaih sienx Yesu loh, yie mbuo mingh sienx Yesu oc. Yesu ganh gorngv oc, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz Tin-Hungh, haih daaih lorz Zaangc Diex, cuotv liuz oc, Tin-Hungh yuoqc ninh mbuo, cuotv liuz Tin-Hungh ken ninh mbuo daaih. Haaix dauh daaih sienx kaux Yesu, daaih lorz Yesu naaic, wuov dauh naaic, daic liuz yaac aengx duqv nangh daaih. Yo^han Sou 6 zaang 44 oc, Tin-Hungh zoux nyei gong naaic hnangv nor, mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong. Yesu yaac gorngv oc, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh zoux nyei gong, mbuo zoux ziangx nyei gong hnangv nor. Tin-Hungh zoux nyei gong naaic njoux mbuo. Oc, Tin-Hungh ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Oc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh zoux nyei gong naaic bun mbuo duqv njoux. Mv baac mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo zoux ziangx duqv njoux nyei gong naaic hnangv nor oc. Ging-Sou yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, se gorngv meih mbuo hnamv yie, mbuo ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Tin-Hungh njoux mbuo daaih, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, zoux ziangx duqv njoux nyei gong bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx nyei. Mbuo zoux nyei gong benx mbiuv fai benx zorng-zengx. Yesu nzutv zunv hnangv naaiv gorngv, yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yesu zoux ba'gi yungh nyei Ziouv, heuc ba'gi yungh. Naaiv Tin-Hungh zoux nyei gong naaic hnangv nor, njoux en nyei gong naaic Tin-Hungh heuc mbuo oc, nzuonx daaih sienx kaux ninh. Mv baac mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo haiz Tin-Hungh nyei qiex, mbuo yaac gan Tin-Hungh nyei qiex. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh waac, mbuo zoux nyei buonc gong naaic, zoux ziangx duqv njoux nyei gong naaic hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh njoux mbuo nyei mienh oc, mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo gan jienv Tin-Hungh, mbuo yaac haiz ninh qiex. Maaih camv nyei oc, mienh zunh kuv fienx, Tin-Hungh nyei waac mengh nyei, mv baac mbuo muangx mv haiz Tin-Hungh nyei waac. Mbuo laaic duqv mienh gorngv mbuo weic zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih gorngv mbuo. Mbuo mv haiz taux Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo, Tin-Hungh waac nunz taux mbuo, Tin-Hungh waac kuinx taux mbuo, Tin-Hungh waac orn taux mbuo. Maaih camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex laaic lauh, mbuo yietc hnoi deix baav mbuo nyanc buo biei donx hnaangx yaac maaih. Mv baac mbuo mv nyanc yaac aax yungz lingh wuonh nyei hnaangx yiem mbuo nyei maengc. Ih jaax hnoi naaiv mbuo mv zuqc taux maaih ziex nyungc oc, maaih ziex nyungc jaa-sic. Meih mv haih doqc waac, mv baac maaih mienh doqc ziangx bun meih muangx aqv. Meih oix zuqc muangx. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh zoux nyei gong, mbuo zoux nyei gong. Yie bun meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz nyei maengc mv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yo^han Sou 10 zaang 27 mingh taux 28 yiemc. Haaix dauh sienx kaux Yesu nyei mienh, Yesu buoz-zaangv naaic mv haih caangv duqv cuotv. Zien sienx Yesu mienh mv haih bieqc zuqc cuotv oc. Mv haih gorngv yie sienx, yie ganh mingh sienx Yesu liuz, yie mv oix sienx Yesu, yie cuotv Yesu. Zien sienx Yesu mienh ei Ging-Sou naaic mv haih hnangv nor. Weic zuqc meih sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv meih mingh sienx Yesu, Yesu ken meih nzuonx daaih lorz ninh. Yesu koi meih hnyouv daaih zeiz lorqc, meih longc nzuih nyiemc Yesu, mv baac Yesu ken meih nzuonx daaih sienx kaux ninh. Hnangv Yesu ganh gorngv lorqc, maiv maaih haaix dauh cuotv liuz Zaangc Diex ken ninh mbuo daaih. Hnangv nor nor, haaix dauh duqv sienx kaux Yesu yiem Tin-Hungh buoz-zaangv orn naaic, mv haih cuotv Yesu. Bieqc cuotv, bieqc cuotv naaic, ninh mv zeiz zien sienx Ging-Sou daaih Yesu. Weic zuqc ninh mbuo gorngv naaic duqv ninh mbuo ganh gorngv deix waac njoux ninh mbuo ganh, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux zien sienx Yesu jauv. Zoux haaix nyungc oc, oix zuqc zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Weic zuqc oc, weic zuqc biux mengh nyei gorngv bun cing gorngv zien fai maiv zien nyei Giduc mienh. Zoux haaix nyungc meih oix zuqc zoux ziangx duqv njoux nyei gong oc. Weic zuqc meih zoux duqv njoux nyei gong naaic bun cing gorngv meih zoux zien sienx Yesu mienh fai meih mv zien sienx Yesu nyei mienh. Yesu gorngv nyei waac-beiv hnangv nor, ninh gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei waac-beiv, longc mungz oc, ninh gorngv longc mungz borngz njiec koiv, guaatv duqv nyungc-nyungc mbiauz. Mbiauz buangv mungz, borngz mbiauz nyei mienh tor cuotv daaih, tor cuotv mbienx mingh. Ninh mbuo ziouc zueiz jienv ginv longx nyei dapv tongv, maiv benx nyei wuov deix ziouc guangc. Matv^taai Sou 13 zaang 47 taux 48 oc. Naaiv waac-beiv bun taux mbuo mangc taux oc, zien sienx fai mv zien sienx. Oc, maaih deix dongh longx nyei wuov deix fai mv longx, weic zuqc mbiauz yiem wuov koiv ninh zungv zorpc jienv oc. Hnangv mbuo jiu-baang ninh zungv zorpc jienv nyei mienh. Liuz haaix dauh zien sienx mv zien sienx naaiv, naaiv benx mbiuv bun mbuo mangc taux. Mbuo zuqc zoux ziangx duqv njoux nyei gong bun mbuo hiuv duqv gorngv benx mbiuv gorngv mbuo zien sienx fai mv zien sienx. Mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc doix Ging-Sou nyei. Naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zien sienx fai mv zien sienx. Mv zeiz nor mbuo yietc zungv gapv zunv daaih benx norm jiu-baang, mv baac maaih deix naaic mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo goiv longc nzuih gorngv ninh deix waac hnangv, ninh mv zeiz sienx, ninh mbuo maengc ninh mv sienx, ninh mbuo maengc ninh mv ei Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv yiem mbuo naaiv oc, yiem norm-norm dorngx maaih nyungc mienh. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mv daan ninh gorngv yietc norm waac-beiv hnangv bun mbuo mangc taux naaiv oc, ninh gorngv ziex norm waac-beiv, ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo zuqc zoux ziangx duqv njoux nyei gong oc, weic zuqc bun cing gorngv mbuo zien sienx fai mv zien sienx, sienx Giduc mienh bun mbuo hiuv duqv oc. Ninh gorngv weic zuqc Yesu gorngv yiem jiu-baang oc, maaih haih laengc mienh nyei mbiauh caux zorpc zien nyei mbiauh. Matv^taai Sou 13 zaang 24 mingh taux 30 ninh gorngv, yietc nzong ndeic beiv taux jiu-baang oc. Yietc nzong ndeic hnangv beiv taux jiu-baang nor, maaih ziex nyungc mbiauh. Maaih nyungc longx nyei mbiauh, maaih nyungc haih laengc nyei mbiauh. Zorpc jienv zuangx daaih oc, liuz bun mbuo mangc taux. Naaic hnangv nor nyei, zuov taux taux baeng nyei ziangh hoc meih mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbiauh. Weic naaiv ninh gorngv maaih nyungc, maaih deix zien sienx, maaih deix mv zien sienx zorpc jienv nyei. Weic naaiv mbuo zuqc ziangh duqv njoux nyei gong, ziangh duqv njoux nyei gong, ziangh zoux ziangx duqv njoux nyei gong bun cing gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu nyei mienh. Weic zuqc hnangv nor, mv daan gorngv mbiauz yiem wuov koiv oc, zorqv daaih zuqc bun nqoi. Mv daan gorngv mbiauh oc, maaih ziex nyungc zien mbiauh, maaih zuqc jaax mbiauh oc. Mv baac Matv^taai Sou 25 zaang 31 mingh taux 46, Yesu aengx gorngv norm waac-beiv oc. Ninh gorngv maaih ba'gi yungh caux maaih yungh. Ninh gorngv maaih ba'gi yungh caux yungh oix zuqc bun nqoi oc, mbuo buatc taux. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv cing gorngv hiuv duqv zien sienx Ziouv nyei mienh oc? Ninh mbuo zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Se gorngv mbuo zoux ziangx duqv njoux nyei gong, ziangh caux zoux ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yesu ganh gorngv mengh nyei gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv aah, wuov deix maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo gorngv mbuo heuc Ziouv, mienh tengx mbuo gorngv Ziouv, gan jienv gorngv deix waac, mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei eix, tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Naaiv bun mbuo mangc taux nqaengc jiex mv maaih haaix nor ndongc yiemc Ging-Sou oc. Matv^taai Sou 7 zaang 21 yiemc naaiv oc. Zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc zoux ziangx duqv njoux nyei gong oc, weic bun mbuo hiuv duqv cing gorngv, hiuv duqv benx mbiuv gorngv mbuo gengh zien Giduc nyei mienh, dongh mbuo ei. Ninh gorngv mv zeiz dauh dauh mienh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, wuov deix duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Dongh ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Mbuo buatc oc, sai-gorx yiem Gong-Zoh sou ninh mbuo sienx, ninh mbuo ei. Doix-doic maaih mienh sienx ei. Maaih mienh camv nyei sienx duqv ei oc. Ninh mbuo goiv gorngv nzuih sienx hnangv. Mbuo buatc zoux faatv wuov dauh mienh, Simon zoux faatv dauh, ninh gorngv ninh sienx nyei, ninh gorngv ninh ziouc muonh mienh leiz nyei, ninh mv ei. Ih jaax yaac maaih mienh ei, yaac maaih camv nyei mv ei. Weic zuqc haaix nyungc mbuo zoux ziangx oix duqv njoux nyei gong oc? Weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh zoux nyei gong. Tin-Hungh njoux mbuo nyei mienh, mbuo zuqc zoux ziangx dongh mbuo duqv njoux nyei gong. Mbuo zoux ziangx duqv njoux nyei gong, duqv njoux nyei mienh zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, zipv Ziouv nyei en zingh nyei mienh. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Mv daan hnangv, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo mv zeiz gorngv sin zinx maiv doic, maaih gamh nziex taaih Tin-Hungh, weic oix bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc yiem ninh mbuo maengc, weic oix zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox mv daan gorngv duqv njang-laangc hnangv, mv baac weic oix zoux nyungc-nyungc bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh mbuo zoux naaic, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, meih mv haih zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Meih naaiv jienv gorngv bun mbuo hnangv nor, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo simv nqoi waaic nyei sic, simv nqoi orqv nyei sic, simv nqoi zuiz nyei jauv. Ninh mbuo gamh nziex oc, simv nqoi dongh mbuo buatc taux seix hnyouv nyei sic, simv nqoi zuiz nyei jauv. Mbuo oix ziangh mbuo nyei maengc puix Tin-Hungh, puix Ging-Sou nyei mienh. Naaiv hnangv nor, yiem naaiv baamh gen mbuo mv dunh yunh, mv baac mbuo maaih nyungc hnyouv oix zoux. Zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc zoux ziangx duqv njoux nyei gong oc. A'jang yie gorngv mbuox mbuo deix ziex nyungc nyei naaiv, mv deix mbiuv bun mbuo gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux ziangx duqv njoux nyei gong nyei mienh zieqv duqv gorngv oc, Tin-Hungh njoux ninh mbuo duqv Ziouv zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih nyei mienh. Dongh ninh mbuo sienx Yesu wuov zanc ninh mbuo duqv njoux mi'aqv. Ninh mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv mi'aqv. Janx nyei waac naaic justification. Dongh ninh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Ih zanc Tin-Hungh yaac zoux gong yiem ninh mbuo maengc. Tin-Hungh zanc-zanc zoux ninh gong, ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo gauh zuangv Yesu Giduc, bun ninh mbuo gauh hnamv Yesu Giduc, bun ninh mbuo gauh hiuv duqv Yesu Giduc, bun ninh mbuo gauh ei Yesu Giduc, bun ninh mbuo gauh oix zoux horpc Yesu nyei hnyouv. Janx nyei waac gorngv sanctification. Bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc naaic, zoux ziangx duqv njoux nyei gong aqv. Hnoi-hnoi bun mbuo gauh oix caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnoi-hnoi bun mbuo gauh caux Tin-Hungh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac camv faaux. Hnoi-hnoi bun mbuo mv daaih hnangv mbuo caux Tin-Hungh ziangh, mbuo a'hneiv oc, zoux duqv mbuo zuangv Tin-Hungh nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zoux nyei sic naaic. Zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh benx, ih zanc mbuo gauh oix zuangv Tin-Hungh camv jienv faaux. Liuz nqa'haav laai oc, buo kang nqa'haav laai naaic, nqa'haav laai hingv mbuo daic liuz oc, Janx nyei waac heuc glorification. Daic liuz nor, dongh mbuo sienx Yesu mienh daic liuz oc, mbuo duqv siang-sin, duqv caux Yesu yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Ih zanc nyei ziangh hoc naaic, yiem baamh gen nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv njoux nyei mienh naaic, mbuo oix zuqc zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Ndaangc mbuo duqv buangh Yesu. Naaiv mbuo buatc njoux en naaic buo kang aqv. Mbuo buatc taux buo kang nyei njoux en, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo duqv, Janx nyei waac heuc justify oc, mbuo horpc caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Mv baac sienx liuz Yesu ziangh hoc naaic, mbuo zuqc zuangv Yesu camv jienv mingh yiem naaiv baamh gen. Yiem mbuo sienx Yesu daaih taux mbuo nzuonx seix yiem naaiv baamh gen ziangh hoc naaic, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc puix sienx Tin-Hungh mienh, ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ziangh zuangv Tin-Hungh, ziangh ei Ging-Sou. Naaiv naaic Singx Lingh bun mbuo maaih qaqv maaih ba'neic zeic haih zoux hnangv nor zoux oc. Liuz zuov taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc, mbuo nzuonx seix ziangh hoc, mbuo duqv siang-sin oc yiem mbuo maengc. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Naaiv mbuo nzuonx mingh, nzuonx seix ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem, mbuo nyei sin duqv biopv njiec ndau mingh. Liuz Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, da'nyeic wuov nzunc oc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh, ziangh jienv nyei mienh aengx goiv yienc daaih gapv ninh yiem ndaamv-lungh, mbuo duqv caux ninh yietc liuz yietc seix yiem tin-dorngh. Naaiv naaic mbuo buatc fangx naaic hnangv nor nyei. Ih zanc mbuo nzuonx seix ziangh hoc da'hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, Ging-Sou ninh gorngv oc. Weic naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 12 gorngv, ih zanc mbuo hnangv mangc gingx nor, kungx buatc louh-louh wuov. Mv baac taux wuov zanc mbuo ziouc buatc hmien doix hmien. Yie ih zanc hiuv duqv deix, taux wuov zanc yie ziouc hiuv duqv nzengc, hnangv Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nor. Baulo ninh gorngv, ih zanc nor hoc naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux nyei louh-louh mouc-mouc nor, hnangv mbuo nyei gingx nzaaux liuz sin cuotv daaih oc, ndorn daaih liuz mangc mv nangc buatc mbuo ganh, mv baac mangc duqv deix buatc mbuo ganh dongh linh, mv baac mangc mv buatc mbuo hmien benx. Mv baac dauh nzaaux liuz sin oc, mv maaih deix nzaqc hanc nor, mbuo mangc duqv buatc nor, zuov taux mbuo buangh Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux gengh jienv gau weic haaix nyungc mbuo zuqc zoux horpc oc. Hnangv haaix nor haih ziangh duqv njoux nyei gong hnangv nor naaic. Mbuo hnangv haaix ziangh dongh mbuo duqv njoux nyei gong oc, haih ziangh zoux ziangx duqv njoux nyei gong oc. Baulo mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang ninh hnangv nor gorngv oc. Baulo mbuox Fi^lipv^poi saengv nyei Yesu mienh hnangv haaix nor haih ziangh duqv njoux nyei gong. Ninh gorngv, ziux njang oc, mbuo zuqc ziux njang. Mbuo zuqc ziux njang yiem hmuangx lungh ndiev naaic, mbuo hnangv nor ziangh aqv. Ninh hnangv nor gorngv, zoux haaix nyungc maiv dungx ngopv, yaac maiv dungx daaux nzuih. Meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang hnangv heix yiem wuov lungh ziux njang nor. Naaic Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 14 borqv jienv mingh taux 15 oc. Jaa yie doqc 12, 13 oc. Ih zanc ninh borqv jienv mingh njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor haih ziangh, hnangv haaix nor haih ziangh duqv njoux nyei gong. Mbuo ziangh duqv njoux gong naaic, mbuo zuqc ziux njang yiem naaiv hmuangx nyei baamh gen. Duqv njoux wuov zanc aeqv, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv mi'aqv. Hnangv yie gorngv mbuo nor, mbuo duqv justify mi'aqv. Duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv nyei mienh oix zuqc zoux horpc Zaangc Diex nyei hnyouv. Naaiv Janx nyei waac heuc sanctification. Ih hnoi mbuo gorngv taux dongh naaiv aqv. Mbuo duqv njoux nyei ziangh hoc naaic, Yesu zoux nyei gong, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv mi'aqv. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux caux Zaangc Diex zoux nyei sic horpc hnyouv bun taux Zaangc Diex, zoux Zaangc Diex horpc hnyouv nyei sic. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh oix zuqc zoux sic, oix zuqc zoux duqv Tin-Hungh horpc hnyouv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, ih hnoi mbuo hoqc taux nyei, zoux ziangx oc, zoux ziangx duqv njoux nyei gong naaic hnangv nor. Mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh ziangh zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Duqv caux Ziouv horpc hnyouv nyei mienh naaic, duqv Tin-Hungh guangc zuiz, duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, weic mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh. Dongh naaiv nyungc mienh naaic, yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo gengh oix zuqc ziangh aengv dongh ninh mbuo duqv nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mv haih gorngv mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo mv ziangh aengv taux mbuo duqv njoux nyei jauv, mv zoux ziangx mbuo duqv njoux nyei gong. Mv gaengh sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc, mbuo maaih loz-maengc, mbuo maaih loz-maengc oc, maaih Aa^ndam nyei maengc, zuangv Aa^ndam caux Haawaa maengc, zoux zuiz nyei maengc, ninh mbuo daaih baamz zuiz oc. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo daaih zoux zuiz. Mv daaih zuiz-mienh, yiem maa ga'sie mbuo daaih benx zuiz, cuotv daaih mbuo daaih zoux zuiz. Mv baac dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc oc, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei ziangh hoc, mbuo duqv siang-ziangh maengc oc. Maaih Yesu nyei maengc nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, duqv njoux nyei mienh oc, mbuo maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, maaih siang-ziangh maengc nyei mienh, oix zuqc maaih siang-hnyouv, oix zuqc maaih siang-hnamv, oix zuqc maaih siang-hingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac zuqc maaih siang-hengx yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorngv oix zuqc maaih goiv yienc nyei maengc, goiv yienc nyei hnyouv, goiv yienc nyei hnamv, oix zuqc goiv yienc nyei eix. Hnangv Baulo mbuox Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang lorqc, za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix. Ninh gorngv naaiv, ninh gorngv za'gengh sienx Yesu nyei mienh, ninh gorngv za'gengh sienx Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 24 yiemc ninh gorngv za'gengh sienx Yesu mienh. Zoux haaix nyungc Baulo zoux hnangv naaiv gorngv za'gengh sienx Yesu mienh oc. Za'gengh sienx Yesu mienh naaic, dongh sienx Yesu wuov deix naaic, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei hnyouv hanc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo gengh sienx Yesu, zinh ndaangc mbuo gengh sienx Yesu maaih loz-maengc, loz-hnamv, loz-hanc, loz-hingh nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo maaih siang-hnamv, mbuo maaih siang-hnyouv, mbuo maaih siang-hingh yiem naaiv seix zaangc naaic. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, liemh mbuo zorqv nyungc-nyungc dongh mbuo hanc nyei ding ziepc nzaangc jaax. Naaiv mbuo buatc nyei, zien sienx Yesu mienh caux mv zien sienx Yesu mienh ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor nyei. Da'feix nyungc oc, se gorngv mbuo hnangv haaix nor ziangh yiem naaiv seix zaangc, hnangv haaix nor ziangh yiem mbuo nyei maengc naaic, ziangh zoux ziangx daaih duqv njoux nyei gong oc, mbuo zuqc maaih Singx Lingh dorh mbuo. Mv maaih Singx Lingh dorh mbuo, goux jienv mbuo nor, mbuo mv haih ziangh mv haih zoux oc. Ging-Sou ninh gorngv yiem E^fe^so Sou 1 zaang 13 ninh gorngv, meih mbuo haiz zien doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc, sienx Yesu mienh oc. Giduc ziouc ei laengz nyei ngaengc waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Meih hnangv haaix nor haih hiuv duqv meih maaih Singx Lingh yiem meih maengc? Meih mv maaih Singx Lingh yiem meih maengc naaic, meih mv haih ziangh zoux ziangx, dorh Tin-Hungh zoux ziangx nyei njoux en nyei gong oc. Meih maaih Singx Lingh oc, weic zuqc meih maaih Singx Lingh nyei biouv. Ging-Sou ninh gorngv Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 taux 13 oc, mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh maaih Singx Lingh nyei biouv. Singx Lingh nyei biouv naaic se maaih Singx Lingh nyei biouv nyei mienh naaic se ziangh Singx Lingh nyei biouv naaic bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix zungv leiz-latc maiv haangh oc. Maaih Singx Lingh biouv da'nyeic nyungc, maaih Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Lomaa Sou 15 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc oc. Lomaa Sou 12 zaang 5 yiemc taux 7 yiemc gorngv fih hnangv nyei, mienh camv mv baac Singx Lingh oc, Giduc bun nyei zingh nyeic mv fih hnangv oc. Dauh dauh ziouc gapv daaih benx yietc norm sin, yietc dauh nyei sin maaih yietc nyungc. Mbuo dauh dauh ei Tin-Hungh nyei en duqv nyei zingh nyeic, mv baac gorqv-mienh nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Gorqv-mienh duqv nyei zingh nyeic ziouc oix zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic aqv. Ninh gorngv se gorngv duqv zingh nyeic douc Tin-Hungh wuov waac, oix zuqc douc Tin-Hungh wuov waac. Se gorngv duqv zingh nyeic bun mienh maaih sienx fim oc. Ninh gorngv duqv haaix nyungc zingh nyeic baac, ninh gorngv camv gorngv ninh saauv jienv mingh oc, duqv haaix nyungc zingh nyeic meih zuqc longc nyungc zingh nyeic. Ninh gorngv eix leiz naaic, maaih Singx Lingh yiem hnyouv mienh naaic, ninh maaih Singx Lingh ziangh biouv, maaih Singx Lingh bun nyei zingh nyeic, maaih Singx Lingh nuqv taux zuiz oc. Yo^han Sou 16 zaang 8 yiemc gorngv, tengx mienh wuov dauh daaih wuov zanc, ninh oix biux mengh bun baamh mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc taux nyei jauv, yaac zoux horpc nyei jauv, aengx taux siemv zuiz jauv. Se gorngv oc, mbuo zoux ziangx nyei gong nyei mienh, maaih Singx Lingh zoux gong nyei hnyouv mienh, mbuo zoux zuiz mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh liemh mbuo nyei hnyouv mv guaix mbuo ganh. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh liemh mv maaih haaix nyungc nuqv taux mbuo. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh daaih zueiz jienv naaiv naaic mbuo hnyouv kuh yiem nyei, mv haih. Zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo zoux zuiz naaic, mbuo hnyouv zanc-zanc guaix jienv mbuo. Zuov taux mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, fai mbuo hnyouv ngaengc gorngv hnangv Faalo Hungh nor, nzuonx seix. I diuc hnangv, mbuo mv haih zien sienx Yesu mienh naaic, maaih Singx Lingh zoux gong naaic nuqv taux mbuo zuiz naaic, mbuo mv haih gorngv haih diev duqv. Maaih Singx Lingh nyei mienh naaic, maaih Singx Lingh naaic haih dorh ninh mbuo ei zien leiz. Yo^han Sou 16 zaang 13 yiemc, maaih Singx Lingh nyei mienh naaic, ninh mbuo yiem hnyouv zoux gong oc. Lomaa Sou 8 zaang 14 gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn nyei mi'aqv, benx Tin-Hungh naamh nyouz oc. Mbuo buatc taux hiuv duqv gorngv mbuo benx sienx Yesu mienh, maaih Singx Lingh orn hnyouv oc. Yo^han Sou 14 zaang 16 yiemc gorngv, Yie oix tengx Zaangc Diex tov, ninh ziouc oix bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo, caux meih mbuo yietc liuz yiem, orn mbuo nyei hnyouv oc. Maaih Singx Lingh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv daan hnangv, ninh mbuo ei zien leiz. 1 Yo^han Sou 2 zaang 20 gorngv, Mv baac Giduc ceix Singx Lingh bun meih mbuo, meih mbuo yietc zungv ziouc hiuv duqv zien leiz aqv. Naaiv hnangv nor, Lomaa Sou 8 zaang 16 yiemc gorngv, Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv meih mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv goiv yienc nyei mienh oc, mbuo duqv njoux nyei mienh, duqv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, duqv zoux ziangx gong mienh, mbuo maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo hnyouv gorngv mbuo benx, mbuo mv zuqc cai. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih gorngv, Aa, mbuo duqv gengh maaih tin-dorngh nyei fai? Mbuo duqv Ging-Sou gengh zien nyei fai? Mbuo mv haih zien-zien sienx Yesu mienh naaic maaih nyungc cai yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc nzunc baav mbuo buangh zuqc kouv naanc oc, mbuo mv buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc daaih liuz nor, mbuo mv buatc Tin-Hungh buoz zoux gong yiem mbuo maengc, mbuo buatc naaic hnangv nor nyei lorqc. Mv baac mbuo mv haih benx zien sienx Yesu mienh liuz, haih guaix cai hnangv nor gorngv, mbuo duqv gengh maaih Ging-Sou waac gengh haaix nor nyei fai ni? Ging-Sou haaix nor gorngv lorqc, mv baac mbuo mv haih haaix nor lorqc. Mbuo mv haih cai Tin-Hungh waac. Mbuo cai Tin-Hungh waac, mbuo cai Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong, mbuo cai taux naaic, mbuo ki taux Tin-Hungh. Naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux oc. Yiem gorn taux setv mueiz, njoux en se Tin-Hungh zoux nyei gong. Lomaa Sou 8 zaang 28 mingh taux 30 yiemc bun cing mbuo hiuv duqv oc. Yiem gorn taux setv mueiz naaic mbuo duqv njoux naaic Tin-Hungh zoux nyei gong, mv zeiz mbuo zoux nyei gong. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, duqv njoux nyei mienh zoux kuv sic. Mbuo mv zeiz gorngv zoux kuv sic bun mbuo haih duqv njoux, mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Benx mbiuv gorngv mbuo zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Mv yiemc Ging-Sou ninh porv jienv mengh nyei oc, E^fe^so Sou 2 zaang 8 mingh taux 10. Nzunc baav mbuo doqc i yiemc hnangv, yie doqc gauh camv deix bun mbuo gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh caux mbuo, Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Se gorngv Tin-Hungh nyei buoz, se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix meih mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 10 yiemc. Sienx Yesu mienh oix zuqc zoux kuv sic. Zoux kuv sic benx gorngv mbiuv, gorngv mbuo taux gorngv zoux ziangx duqv njoux nyei gong aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv daan gorngv maaih Singx Lingh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc. Kuv sic ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Sienx Yesu mienh oc, maiv gunv maaih mienh buatc fai mv buatc, maiv gunv haaix zanc yiem haaix, yiem haaix fai haaix zanc oc, mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc ziangh doix-diuc mbuo sienx yiem wuov Ging-Sou zoux ziangx duqv njoux nyei gong naaic hnangv naaic oc. Mbuo duqv njoux nyei mienh, Yesu gengh njoux mbuo nyei nor, mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo duqv njoux nyei mienh nor. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux puix sienx Yesu nyei mienh, dorh Ziouv njoux nyei mienh, zoux bun cing gorngv mbuo naaic duqv njoux nyei mienh. Sienx Yesu oc, Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Weic mbuo sienx Yesu zoux nyei gong mbuo duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei ziangh, ziepc zuoqv nyei zoux, ziepc zuoqv nyei muangx Ziouv nyei waac. Oix zuqc guangc nqoi dongh mbuo zoux nyei zuiz nzuonx daaih lorz cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic ninh gorngv taux naaic hnangv nor nyei. Norm-norm zingh Baulo mingh taux oc, Baulo ninh hnangv nor gorngv mbuox taux ninh mbuo, yie doqc camv yiemc Ging-Sou nyei benx guon nyei ziangh hoc. Norm-norm zingh Baulo mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor ziangh zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Mbuo muangx naaiv duqv mi'aqv. Ziangh zoux ziangx duqv njoux nyei gong hnangv nor, Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh ninh hnangv nor gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun meih mbuo. Mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc nyei. Haaix nyungc bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 7 zaang 1 yiemc. Baulo mbuox mv norm saengv nyei mienh hnangv haaix nor zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Liuz Baulo mbuox Ko^lo^si Zingh nyei mienh ninh hnangv nor gorngv, meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic, weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem wuov Tin-Hungh gu'nyuoz. Ko^lo^si Sou 3 zaang 2 mingh taux 3. Baulo mbuox Lomaa Zingh nyei sienx Yesu mienh hnangv haaix nor ziangh zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc meih mbuo zoux baamh mienh, weic zuqc meih mbuo zoux baamh mienh, meih mbuo aqc duqv mengh baeqc. Yie ziouc longc pou-tong nyei waac nyei jauv caux meih mbuo gorngv. Zinh ndaangc meih mbuo longc sin nyei nyungc-nyungc zoux zuiz nyei nouh, zoux laih hopv sic, maiv cing-nzengc nyei sic, maiv gunv zoux gunv waaic. Ih zanc meih mbuo oix zuqc fih hnangv nyei fungx mbuo nyei sin nyungc-nyungc bun zoux horpc nyei jauv gunv nzengc meih mbuo, yaac benx cing-nzengc nyei mienh. Lomaa 6 zaang 19 yiemc. Baulo gorngv mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh hnangv haaix nor ziangh puix, fai gorngv hnangv haaix nor ziangh duqv njoux nyei gong, zoux ziangx duqv njoux gong. Baulo ninh gorngv, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie weic Yesu wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. E^fe^so Sou 4 zaang 1 yiemc. Norm-norm saengv ninh fiev fienx bun ninh mbuo, mbuox taux ninh mbuo gorngv hnangv haaix nor haih ziangh zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Yesu njoux meih mbuo, ninh zoux nyei gong ziangx mi'aqv. Mbuo zuqc ziangh gorngv mbuo duqv njoux nyei mienh, ziangh puix dongh mbuo duqv njoux mienh. Mv zeiz sienx nzuih hnangv, mbuo sienx ei jienv. Mbuo buatc taux Kungx gorngv heuc Ziouv, Ziouv deix mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh guoqv, mv baac dongh ei jienv Zaangc Diex eix. Mbuo naaic gaax mbuo nyei maengc oc, mbuo ziangh zoux ziangx duqv njoux nyei gong nyei fai? Yesu oc, ninh zoux ziangx duqv njoux nyei gong, ninh njoux mbuo mi'aqv. Duqv njoux nyei mienh ziangh naaic mv hnangv dongh mv duqv njoux nyei mienh. A'jang yie doqc ziex yiemc Ging-Sou, yiem ziex norm saengv nyei Ging-Sou, Ko^lin^to Zingh, Ko^lo^si Zingh, Lomaa Zingh, E^fe^so Zingh, Baulo fiev taux mbuox ninh mbuo oc, hnangv haaix nor haih ziangh zoux ziangx, zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo ziangh duqv njoux nyei gong naaic hnangv nor, mbuo ganh hiuv duqv nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong. Ninh nyei njoux en nyei gong ninh zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax weic zuqc ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, ninh zoux nyei gong ziangx mi'aqv. Yesu ganh gorngv ninh zoux nyei gong ziangx mi'aqv. Zinh ndaangc doix-doix mienh ninh mbuo longc saeng-kuv nyei nziaamv hnyangx-hnyangx zoux maiv ziangx, mv baac Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, ba'gi yungh dorn, ba'gi yungh Ziouv, ninh daic nzunc dorngx yietc liuz weic zuqc ninh nyei nziaamv liouc cuotv yie mbuo duqv Tin-Hungh guangc yie mbuo zuiz. Zaangc Diex, se gorngv Yesu nyei nziaamv mv liouc cuotv, yie mbuo mv haih duqv Zaangc Diex guangc yie mbuo zuiz. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong, ninh zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax, ninh ganh gorngv ninh zoux ziangx mi'aqv. Weic naaiv yie mbuo sienx Yesu zoux ziangx nyei gong nyei mienh, yie mbuo zuqc ziangh zoux ziangx duqv njoux nyei gong nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo mv haih gorngv yie mbuo sienx Ziouv, mv baac yie mbuo ziangh doix-dekc taux duqv njoux nyei mienh. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh zaah yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv. Ziouv nyei waac Ging-Sou hnangv i maengx zuqc laic nor, nzopv taux yie mbuo mbungv fim mbungv daux, nzopv ndo jiex nyei dorngx, zaah mangc gaax yie mbuo nyei maengc, yie mbuo hnyouv, yie mbuo mangc gaax hnangv norm dorngx, dongh yie mbuo mv ziangh hnangv zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Yesu zoux ziangx nyei gong, yie mbuo duqv njoux nyei mienh, yie mbuo hnangv nor ziangh doix-diuc Ziouv, doix-diuc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mangc gaax Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh mienh maaih ziex nyungc piatv. Jiex daaih wuov hnoi yie mbuo piatv camv gorx, jiex daaih wuov hlaax nyeic yie mbuo piatv camv gorx, jiex daaih wuov deix ziex hnyangx yie mbuo piatv camv gorx. Mv baac hnangv Baulo gorngv nor, yiem ih hnoi mingh yie mbuo haih mangc dingc wuov ndaangc hingv, mangc dingc wuov ndaangc hingv, haih mangc dingc la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic. Mv mangc taux dongh yie mbuo zoux jiex daaih nyei sic, mv baac haih mangc dingc Yesu Giduc zoux nyei sic, bun yie mbuo haih bungx dingc hnyouv, Zaangc Diex, gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx gorx, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc zoux gong yiem yie mbuo hnyouv zoux gong. Yiem yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih, meih yiem yie mbuo hnyouv zanc-zanc zoux gong, bun yie mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic haih ei jienv meih za'eix zoux, Zaangc Diex. Sienx Ziouv nyei mienh, maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, Singx Lingh zanc-zanc yiem yie mbuo hnyouv zoux gong, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv meih nyei za'eix zoux, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc yie mbuo ganh nyei za'eix yie mbuo maiv haih zoux mv duqv. Yie mbuo ganh nyei qaqv, yie mbuo banh zeic yie mbuo maiv haih zoux mv mingh. Yie mbuo maiv haih ziangh zoux ziangx nyei gong, Zaangc Diex. Mv haih ziangh duqv njoux nyei gong, Zaangc Diex. Meih zoux ziangx duqv njoux nyei gong mi'aqv, mv baac yie mbuo mv haih ziangh ei meih. Mv baac Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, ken jienv yie mbuo longc Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih dorh jienv yie mbuo, yie mbuo se daaih haih ziangh ei Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong yiem yie mbuo maengc. Ninh yietc liuz mv guangc yie mbuo, yietc liuz caux yie mbuo yiem, Zaangc Diex. Laengz zingh, laengz zingh Yesu Giduc laengz jienv waac hnangv nor. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc yie mbuo haiz yie mbuo leih go Ziouv, mv baac naaic mv zeiz gorngv Ziouv leih go yie mbuo, yie mbuo ganh huin yie mbuo hmien leih go Ziouv hnangv, bun yie mbuo ganh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh dongh ih hnoi yie mbuo duqv hoqc nyei, duqv haiz nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo duqv haiz nyei dorh mingh longc yiem yie mbuo maengc. Mv daan gorngv haiz yie mbuo yiem normh hnangv, mv baac haiz taux yie mbuo normh liuz bun yie nzuonx mingh gengh dorh daaih zaah mangc. Hnangv Berean jiu-baang nor, yiem naaiv duqv haiz liuz nzuonx mingh muangx, nzuonx mingh zaah, nzuonx mingh corngh, nzuonx mingh buih, nzuonx mingh nzamc, corc doix-diuc Ging-Sou nyei. Ih hnoi yie mbuo haiz yiem naaiv doix-diuc Ging-Sou, bun yie mbuo gengh ei jienv zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, yie hnoi daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv, Ziouv Yesu, duqv benx baamh mienh, dongh corc douz caux Zaangc Diex yiem, douz zeiv cuotv nyungc, nyungc maanc muotc daaih, douz zoux ziangh maengc nyei gorn-ndoqv. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx zingh muangx nyei lungh ndiev. M'zing maengh mangc buatc zaux mbaih nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longc, norm ndungh mienh muangx haic, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Ziouv, Ziouv Yesu, siec ganh nyei maengc, Giduc weic weic mbuo zuiz zuqc daic. Ninh daic yietc nzunc, se dorngc yietc liuz. Yesu daic weic lungh ndiev mienh, Ziouv zoux ba'gi yungh dongh tengx baamh mienh diuc zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic, daic weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh nangh nzueic jienv Zaangc Diex nyei biauv maengx, maiv lingh maiv qaqv yiem Ziouv. Ziouv, Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Ziouv ganh yiem tin-dorngh jiex daaih, maaih qiex hatc guix nyei sienx Yesu daic mingh nyei mienh, singx Ziouv nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siang nyei sic. Ziangh jienv nyei mienh goiv yienc buangv Ziouv yiem ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh